fierté, umunezero wo kuba wewe uzoba ufise. Ndabivuge rero mu mpemu, kugukoza no kubagirwa n'amaraso ya Yesu byakira ubizigame. Haleluya, haleluya. Gumana rero ukakumenya ko wiyubagiye kandi gufise ubumote bwa Kristo. Haleluya, kandi ko wambaye Kristo. Haleluya, kandi ko usa na Yesu. Haleluya, ubigandane, ubigashishikara, ubigandane, ubitinisha imirimo n'umubabaro, ubigandane. Ibyo nta kinyoma kirimo, nta n'ukwitekesha amabuye wabuze ibyo uteka. Ibyo ni iby'ukuri, Imana ivuga ngo mubinezererwe. Impundu z'abashimwe Bwana w'Imana. Je sais là, je sais dans cette paix. Nezererwa arondaho ufitaniye n'Imana. Yazigame, guma uriho batacupa n'Imana. Nigahije n'Imana rigusanga rikakubwira n'ibindi. Ndabwira ati Aburahamu wanyumviye ndabibona. Aleluya, Yesu ashimwe cyane. Aburahamu wanyumviye ndabibona, mugabo kandi ntusubire kuvuga ko umugore wawe ushikawe. Shira amanga. Haleluya, Yesu ashimwe. Kuko hari Imana ibikwemera, mugabo uri kuriteza gutemera. Uri kurikura ko agashambara yakwambitse. Ugendana intimba n'umubabaro. Imana irakwemera, iri mu ijuru irakwemera, mugabo uri mu isi urarusha. Iri mu ijuru iragukunda, mugabo uri mu isi urananiwe. Twasomye handi muri Galatiya ngo nawe yaraduhaye umwidegenzo ni kugira ngo tuwugumane. Amen. Ni kugira ngo tuwugumane. Agace gakurikira hano. Oui, c'est le Christ qui nous a fait pénétrer dans le lieu. Ego ni Kristo yaduhaye kwinjira ahantu où règne la bienveillance divine. Haganje ukwakirwa n'Imana. Aleluya. Ubugwaneza biranagoye kubishyira mu Kirundi. Où règne la bienveillance divine. Niwibwire ko hano hari Imana ikiri hanze, mugabo ukaba wamenye ko hano haba Imana, kandi ko iyo Mana ihaba ifite ubugwaneza no kwakira neza wewe. Haleluya. Rero hajya hakaba hugaye, nta burenganzira bwo kwinjira. Mugabo Yesu ataracinzira, atwemerera kwinjira ngo dushike hari ubugwaneza no kwakirwa neza by'Imana. Haleluya. Ndira kandi uri hafi yo turi mu kibanza cyiza muri Kristo Yesu, aho Imana itwemera ikatunezererwa. Uhoraho Imana yawe ari hagati muri wewe, n'umuhiza ashobora gukiza, azokunezererwa n'akanyamuneza, azokunezererwa vuze. N'umuhiza ashobora gukiza, azokunezererwa
yo kunezererwa muzimundu. Haleluya! Bwari umuvugishwa Yesaya yavuze muri iyo ndirimbo. Iyo ndirimbo n'abaririmbyi bayiririmbye, ariko n'amajambo ya Bibiliya ni Yesaya. Kubizoba ku bantu b'Imana muri Kristo Yesu. Ibaze nawe si Dieu se réjouit de ta voix. Ibaze nawe Imana ifise ibineza neza n'ukwiginagura ko igufise. Mbega wowe ukwiye kunezerwa bingana iki? Yesu yaciye umugani, aravuga ngo umukecuru ataye ifaranga, ngo aragendaga akabakaba ahantu hose akarirondera, ngo aritoye, ngo acaca akabwira ababanyi biwe bose ati ifaranga ryanje ryari ryatekaye, naritoye nimuze tunezerane. Ngo umwungere yatakaje intamiri, ngo aragenda akayirondera agasiga 99 mw'ijana. Ngo yironse araza, ngo akanezerwa akabwira ababanyi ati nimuze tunezerane, inama yanje yari yazimiye none nayironse. Ngo umwana w'icangazi yagiye agarutse, se we yamubonye akiri kure, amusanga yaramuzana, amwegeza aho ataribaza ko yemerewe. Ngo aca aratumira ababanyi arabwira abantu ati nimubage ibiryoshe gusumba ibindi, nimumwambike, nimugire gute, muce muza. Umwana ngo avuye kure wundi, ngo yashitse yumva agashaka k'ingoma n'imbyino n'indirimbo. Ngo aravuga ijambo ry'urubanza, ngo turye tunezerwe kubera uyu mwana wanje yapfuye none yazutse, yarazimiye none yagarutse, turye tunezerwe. Dieu se réjouit de toi. Imana iranezerwa kugarutse muri yo. Imana afise umunezero ukijijwe. Imana irakunezererwa wewe ku giti cyawe. Imana ikomera amashyi, ikambiriye, ikazana umunezero mu bwami bw'Imana. None iyo mama nayo ntabwo ifise ubwenge bwo kubyumva, ikwiye kugira umunezero ungana iki? Hello? Yatwinjije mu kibanza ahaganje ubugwaneza bwayo no kutwakira neza kwayo. Nous avons par lui, nous avons par lui, au moyen de la foi, nous avons par lui, au moyen de la foi, un libre accès à la grâce. Muri we dufise Kugukwizera, au moyen de la foi, un libre accès à la grâce. Muri we dufise kugukwizera umwidegemvyo wo kwinjira mu buntu. Haleluya! Et à la position privilégiée qui est la nôtre. No mu kibanza gihambaye icyo twagenewe. Nous avons le bonheur de pouvoir dès maintenant dufise umunezero uhereye ubu wo gushobora contempler la gloire de Dieu, kuraba kubona ubwiza bw'Imana, et nous regardons vers l'avenir kandi tukaraba muri kazoza avec une entière confiance. n'ibyizigiro dufise ibyizigiro byuzuye. Alléluia! Ndabisubiremo umuco byumva rwose. Nous avons par lui, au moyen de la foi, un libre accès à la grâce. Dufise muri we Au moyen de la foi. Kubwo kwizera umwidegemvyo wo kwinjira mu buntu. Et à la position privilégiée qui est la nôtre,
mu kibanza gihambaye twagenewe. Nous avons le bonheur de pouvoir dès maintenant dufise umunezero uhereye ubu wo gushobora contempler la gloire de Dieu. kuraba ubwiza bw'Imana. Et nous regardons vers l'avenir kandi tukaraba muri kazoza avec une entière confiance. dufise ivyizigiro vyuzuye. Alléluia. Nous savons que nous serons associés à cette gloire kandi turazi yuko dufatikanije muri ubwo bwiza. Notre espérance nous fait exulter de joie. Ivyo vyizigiro Nous fait exulter de joie. biradutera umunezero. Car un jour toute la splendeur divine sera notre. kubera ko umunsi umwe ubwiza buhambaye bw'Imana buzoba ari ubwacu. Toute la splendeur divine sera notre. Alléluia. ubwiza buhambaye bw'Imana buzoba ari ubwacu bwose. buzoba ari ubwacu umunsi umwe. uwo munsi ni uwuhe? dushitse mu ijuru. rero bantu b'Imana, muri Luka 4:18-19 nasoma mu Kirundi. Haleluya. Hatubwira ngo muhora hari kuri jewe, nicyo cyatumye ndobanuza amavuta kugira ngo mbwire abahora ubutumwa bwiza yantumye kumenyesha abarindwa ko barekuwe n'impumyi ko zihumuka, no kubahora abanwagutse imitima, no kumenyesha abantu umwaka wo kwemererwamo n'uhoraho. dusenge Imana. twizere igikorwa cya Yesu, twizere umuntu dufise. aya majambo y'Imana atwereka ko twarabohowe, turabohorerwa kuba ab'Imana. hajya muri Galatiya mu murongo waho kuva kuri 4 kugeza ku 7 hatubwira ngo mu gihe gikwiye Imana yatumye umwana wayo upfira abari mu isi. Wico gituma rero turi abana bayo, turi abo mu rugo rw'Imana tubihawe na Kristo. ubandanije mu murongo wa 28-31 haca hatubwira ngo turi abana b'umugore bwite, ntituri ibivyarwa. ngo kandi handitswe ngo sohora umwana wawe w'incoreke, sohora umwana w'incoreke, kuko ndashobora kuragananwa n'umwana w'isezerano. ngo nuko rero twebwe ntituraba b'incoreke, turaba umugore w'isezerano. Legalement, amategeko y'Imana yemeza ko turi abana b'Imana bwite. Haleluya. Yesu ashimwe. rero Kristo yatugobotoye kugira ngo atubohore kuba ab'Imana bwite. Imana ishimwe. yaje asemerera ngo mwe muhora hari kuri jewe, yantumye kumenyesha abarindwa ko barekuwe, impumyi ko zihumurwa, imbohe ko zugururiwe. Haleluya.
abantu umwaka wo kwemererwamo n'Uhoraho. Mbwira uri hafi yawe tumvirize ibyo Yesu avuga ku buzima bwawe. Umvirize ibyo Yesu Kristo avuga ku buzima bwawe. Ni ubuzima bw'umwidegemvye uduhindura abana b'Imana, abakiri umwidegemvye no kubohoka tuvyakire. Iyi nkuru nziza. Haleluya. Kubw'ijwi numvise risemerera, navyutse mu gatondo ndabwira Imana, ndagushimiye inkuru nziza, ndagushimiye ubutumwa bwiza yuko Kristo yatugobotoye ngo tube abidegemvye. Amen. Haleluya. Haleluya. Muragabe rero kugira mvuge atansi. Rujya rugira uruguruye, ariko umuntu wese abishatse yoreka gusohoka. Imana yaratanze umwidegemvye, ariko umuntu wese abishatse yoguma ari imbohe kandi ya Satani na kameremere. Umuntu wese abishatse yoguma ari imbohe y'ivyari bimuboshe n'ibindi byose bishaka kumuboha bikaza bikongereza. Hitamwo neza, maramaza, tsimbatarira muri Yesu. Imana ibahezagire. Ndashima Yesu yambohoye, ndashima Yesu yambohoye, ndashima Yesu yambohoye. Shimwa ame aleluya, duitegemvya. Aya majambo atwereka ko Imana ishaka ko tubaho twitegemvya. Ndagenda mbwira ibintu bitatu dusengera. Cyambere, kwitegemvya mu mpemu yacu, kubohoka muri sensibilité spirituelle, kubohoka impemu yacu. Urazi ko biteye isoni umuntu afise Yesu yitiranya ivy'Imana n'ibitari ivy'Imana. Ces sens spirituels zimeze nk'iziri gusha, nk'iziri zigwaye. Tugira dusengere kubohoka impemu yacu. Bakavuga ivy'Imana ukamenyana na kimwe uvyumvamwo, kubera impemu yawe irugaye, ntiyumva ivya mpemu yera. Imana ikavugana nawe muzucamwo mu rugendo, muhira, mu dukino tw'abana, mu nyoni ziguruka. Imana ikavugana nawe mu mashurwe y'abezi wawe. Imana ikavugana nawe mu vy'akazi, mu bitangaza canke ingorane uciyemwo. Impemu yawe ikaguma yugaye, bikanga kumva ikintu Imana yariko irakubwira. Turakeneye kubohoka mu mpemu yacu mw'izina rya Yesu. Abavuga ukuri n'abakeneye kubohoka muvyakire. Imana yashatse kubikora. Imana yashatse kubohora impemu yacu. Yesu yavuze ko azorongoza abantu ijwi ryiwe, ariko ugasanga umuntu ari mu buzima atigera yumva ijwi ry'Imana. Vyopfuma akaja kubaza akamenyi, vyopfuma akaja gutekeresha imitwe abahinga mu kazi, ariko kurondera ijwi ry'Imana ni ingorane ikomeye kuri we. Nimba urimo hano, ndakwifurije kandi niko Imana yabishatse, wimwidegemvye n'ukuri, wakira ukubohoka mu matwi y'Imana, wakira ukubohoka
ngo ntibyizana, baba baratewe n'imyuka mibi, basigaye bumvira umwansi gusumba kumvira Imana. Yesu agomba kubaha urushengero mu izina ryiwe ryera, kandi kugira ngo kubaha burasaba kubyemera. Amen. Izatekereza kugabanuka. Icya kabiri, kubohoka mu mushaha. Mwanditse ijambo ry'Imana hano, batariga karibu tugira dutangure mu mezi aza. Umushaha urimo ibintu bitatu: ibyiyumviro, aribyo ubwenge burimo n'ibyiyumviro. Abaroma bakatubwira ngo muhinduke rwose mugize imitima mishaje. Hakabamo ibigumbagumba. Ijambo ry'Imana n'iryo rikatubwira ngo sinari kuza ndayasoma yose. Ibigumbagumba byacu, ijambo ry'Imana rikatubwira ngo ntitukiri hahandi hambere, ariko ngo uwo nyine twihaye niwe turi uwiwe, kandi niwe dukwiye gusa nawe, ngo dusangire nawe ibyiyumviro, dusangire nawe amarangamutima, tunezeranwe nawe. Kandi ngo ntimuzi yuko uwihaye umusambanyi habaye umubiri umwe nawe, ariko kandi uwihaye Kristo nawe bakaba baye impemu imwe nawe. Hari aho usanga warakomeretse mu bigumbagumba byawe, hari aho usanga waraboshwe mu marangamutima yawe. Mwemu yera yaje kugira ngo abohore buri wese amwizeye, kandi uzonezerwa usigaranye amarangamutima arongowe na mwemu yera, atarongowe n'ibyo ubona, atarongowe n'ingene wiyumva mu mubiri, atarongowe n'ingene mu mufuko hameze, mugabo amarangamutima arongowe n'ibyizigiro biva ku Mana, arongowe n'ibyiyumviro biva ku Mana, amarangamutima aturutse kuri mwemu yera. Ubyakira buri Mana. Gatatu, kubohoka umubiri. Ese adufashe. Hariya mu mushaha hariyo gufata ingingo, nicyo cya gatatu. Gufata ingingo kiri mu mushaha. Hari aho usanga umuntu aboshwe agafata n'ingingo zitabaho kabisa, z'ubuswaganyi bw'umwanzi, n'ukumuhenda n'ukumugirira nabi mu mubiri. Rero nicyo cyari isengesho rya gatatu. Ikete rya mbere ry'Abikorinto igice cya 6 mu murongo w'19 misemo kuhasoma, hatubwira ngo ntimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero za mwemu yera ari muri mwebwe, uwo mufise avuye ku Mana, kandi si mwe mwiganza 20, kuko mwaguzwe igiciro. Nuko rero mushimishe Imana mu mibiri yanyu. Ntimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero za mwemu yera. Aleluya, shengero ry'Imana. Rero iyo sengero ya mwemu yera ibohowe. Nimba ari indwara yivemo, nimba ari imyuka mibi n'akaronda k'imiryango kavemo, nimba ari ingeso yakwiziziye. Hari umuntu bari kubatera intege hirya y'ejo ngo ahere energy, ka gacupa ka energy kagirwa n'umuganga turi kumwe, arambwira ngo nimba energy yica ngo ndabyumva nzopfa. Ndamubarira ariko kandi utegerezwa guhitamo gupfa mu gihe umaze kumenya ko ari ibintu ushobora gukononera ubuzima bwawe. Ega sinishobora kuba nayinyoye. Ibyo bimeze nk'ibindi byose, kuko ndacenda musigura, bimeze nk'itabi, bimeze nk'inzoga zindi, bimeze nk'ibindi byose. Iyo ikintu cyakwiziziye mu mubiri wawe, hariho n'abiziziwe n'ubusambanyi, ibibazo yuko atoba hadasambanye, hariho n'abiziziwe no kuvuga nabi, ibibazo yuko atoba hatavuga gutyo, hariho n'abiziziwe n'izindi ngeso. Ndagutangariza inkuru y'ukuraruka mu izina rya Yesu Kristo. Amen.
dusenge rero tuname imbere y'Imana. Kristo yatugobotoye ngo tube mu mwidegemvyo. Sifise umwanya muremure wo guteba, ikindi gihe kizoza cyo gusenga vyagutse, ariko nawe urashobora kugenda usenza isengesho itaba mu buzima bwawe kuva aka kanya. Yesu ni umutabazi, Yesu ni umugiraneza, Yesu ni umunyabuntu, mwene Uhoraho ari kuri we kandi nanjye ari kuri jewe, ngo ntangarize abantu mu izina rya Yesu Kristo ko umwidegemvyo wabonetse, ko imbabazi zabonetse, ko gutabarwa vyabonetse, ko kuva mu vyago vyabonetse, kuva mu horongaronga ry'imiryango vyarabonetse, kuva mu bushobozi bw'ubuvuzi vyarabonetse, kuva mu myuka mibi yaguteye vyarabonetse, kuva mu migozi y'ivyaha vyarabonetse, kuva mu migozi y'ivyago vyarabonetse. Mu izina rya Yesu Kristo turashobora guhinduka, turashobora guhinduka, ibyacu turashobora kuba uko bitigeze kuba. Twabwiwe ngo agira kuri ikintu gishasha, icyo kintu gishasha kirashobora kuba kuri wewe, arashobora kuba wowe utigeze kuba kubw'ubuntu bw'Imana. Kandi ni kano kanya nyene umuntu avuga ati jewe sindakizwa, ariko abandi babe barisengera, mugabo nawe abwiriza ikiganza cyo tumufashe gusenga, wakira agakiza k'Imana. Yesu agomba kukugira mushasha, Yesu agomba kukugira icarenge gishasha. Urakoze cane n'ubundi ari muri twebwe abwiriza ikiganza agomba kwakira agakiza k'Imana, agomba kwakira imbabazi za Yesu Kristo mu kubohoka no kumuha ubuzima bwawe, nawe araguha ubugingo budashira. Kiriza ikiganza usinde umwanzi, ubanguke ndagusavye mu izina rya Yesu. Urashobora kuduza ikiganza tugusengere. Kiriza ikiganza wowe ugomba kwakira ubugingo budashira, ugomba kwakira agakiza. Nigora akanya gato mukiriza ibiganza tubabone, tubasengere, kandi ndabasavye mu izina rya Yesu Kristo. Nibyo dusenga kandi nibyo bibohora. Uri hano ariko aravyumva, duza ikiganza. Ushobora kuba warahushwe n'abagenzi babi, mugabo bavuga ko ukijijwe, ukumva umenga kutabana nabo birakugoye. Uyu munsi tegerezwa kubohoka mu izina rya Yesu, kuko ukuvyemera urabohoka, urakira. Ushobora kuba warahushwe n'ivyo ufungura, ushobora kuba warahushwe n'ingene witwara, birahinduka mu izina rya Yesu. Abakeje ibiganza vyabo ndabashimiye, ndabakeje kandi babasavye mubibangutse, mubikore mubibangutse kubw'imbabazi z'Imana. Mutsinde umwansi, ushire ikiganza hejuru nk'uwutsinze nyene, nk'uwuhisemo, nk'uwumaramaje. Ubuzima bwawe buri Imana, uzobona ingene Imana igira neza, uzobona ingene Imana itabara. Muve hasi tubasengere, mwebwe mudugije ibiganza vyanyu, muve hasi tubasengere, muve hasi tubasengere, mwebwe mwadugije ibiganza vyanyu. Murashobora gushoka mutera intambuko mugashika hano imbere. Amasanamu barashobora kuyareka ntagira ubwoko. Ndakwizeye ko wambambiwe ku musaraba, ndizeye ko wabambiwe ibyaha vyanje. Ndagusavye imbabazi kandi ndakwakiriye, uze ube muri jewe, umbere umwami, umbere Imana, umbere umukiza. Kuva uyu munsi ubuzima bwanje ndabuguhaye, kandi nanje ndakiriye ubuzima bwawe budahera. Unyandike mu gitabo c'abana bawe, bivuge cane, unyandike mu gitabo c'abana bawe. Kuva uyu munsi mbaye umwana wawe, ndakijijwe nawe. Untabare ivyari bindiko, umbohore ivya vuba n'ivya kera. Ndakiriye agakiza kawe, ndakiriye ubuzima bushasha. Inkuru y'ukubaho kwanje ihinduke, kahise kabi kamveko, kazoza kawe keza kanzeko. Kuva uyu mwanya ndavyakiriye, amahoro yawe ambeko, umunezero
urakoze ndaguciriye bugufi ndakwemeye kandi ndahakanye ibitakwemera nemeye wowe wenyine muremyi wanje ubu n'imyaka yose amen amen dusengere hamwe dutetse ubwatsi bwawe yewe haleluya n'abari mu kibanza muve hasi dusenge imwe mu mushaha n'umubiri dusenge Hari igitsina
isi